Bekerja di kapal memiliki berbagai risiko yang mungkin tidak terlihat saat operasi berlangsung. Kondisi seperti ini termasuk dalam occupational accident, yaitu kejadian yang berkaitan dengan aktivitas pekerjaan dan dapat berdampak pada keselamatan kru. Resikonya bisa muncul saat kapal menghadapi heavy weather, ketika gelombang besar dapat membuat kru kehilangan keseimbangan. Ada juga risiko fall from height, misalnya saat bekerja atau berpindah di area dengan perbedaan ketinggian. Saat berada di dek, kru juga harus waspada terhadap risiko man overboard, terutama ketika bekerja di dekat sisi kapal. Dalam mooring operation, kaki atau bagian tubuh dapat terjebak pada tali jika posisi dan area kerja tidak diperhatikan. Selain itu, ada risiko struck by hazard, yaitu ketika benda yang terlepas atau jatuh mengenai kru. Karena itu, risk assessment, PPE, toolbox meeting, dan prosedur kerja yang benar sangat penting sebelum pekerjaan dimulai. Ingat, setiap pekerjaan di kapal memiliki risikonya masing-masing. Jangan menganggap remeh kondisi di sekitar. Selalu perhatikan posisi kru, peralatan, dan lingkungan kerja. Keselamatan bukan hanya tanggung jawab satu orang, tetapi tanggung jawab seluruh kru di atas kapal. Bekerja di kapal memiliki berbagai risiko yang mungkin tidak terlihat saat operasi berlangsung. Kondisi seperti ini termasuk dalam occupational accident, yaitu kejadian yang berkaitan dengan aktivitas pekerjaan dan dapat berdampak pada keselamatan kru. Resikonya bisa muncul saat kapal menghadapi heavy weather, ketika gelombang besar dapat membuat kru kehilangan keseimbangan. Ada juga risiko fall from height, misalnya saat bekerja atau berpindah di area dengan perbedaan ketinggian. Saat berada di dek, kru juga harus waspada terhadap risiko man overboard, terutama ketika bekerja di dekat sisi kapal. Dalam mooring operation, kaki atau bagian tubuh dapat terjebak pada tali jika posisi dan area kerja tidak diperhatikan. Selain itu, ada risiko struck by hazard, yaitu ketika benda yang terlepas atau jatuh mengenai kru. Karena itu, risk assessment, PPE, toolbox meeting, dan prosedur kerja yang benar sangat penting sebelum pekerjaan dimulai. Ingat, setiap pekerjaan di kapal memiliki risikonya masing-masing. Jangan menganggap remeh kondisi di sekitar. Selalu perhatikan posisi kru, peralatan, dan lingkungan kerja. Keselamatan bukan hanya tanggung jawab satu orang, tetapi tanggung jawab seluruh kru di atas kapal. Bekerja di kapal memiliki berbagai risiko yang mungkin tidak terlihat saat operasi berlangsung. Kondisi seperti ini termasuk dalam occupational accident, yaitu kejadian yang berkaitan dengan aktivitas pekerjaan dan dapat berdampak pada keselamatan kru. Resikonya bisa muncul saat kapal menghadapi heavy weather, ketika gelombang besar dapat membuat kru kehilangan keseimbangan. Ada juga risiko fall from height, misalnya saat bekerja atau berpindah di area dengan perbedaan ketinggian. Saat berada di dek, kru juga harus waspada terhadap risiko man overboard, terutama ketika bekerja di dekat sisi kapal. Dalam mooring operation, kaki atau bagian tubuh dapat terjebak pada tali jika posisi dan area kerja tidak diperhatikan. Selain itu, ada risiko struck by hazard, yaitu ketika benda yang terlepas atau jatuh mengenai kru. Karena itu, risk assessment, PPE, toolbox meeting, dan prosedur kerja yang benar sangat penting sebelum pekerjaan dimulai. Ingat, setiap pekerjaan di kapal memiliki risikonya masing-masing. Jangan menganggap remeh kondisi di sekitar. Selalu perhatikan posisi kru, peralatan, dan lingkungan kerja. Keselamatan bukan hanya tanggung jawab satu orang, tetapi tanggung jawab seluruh kru di atas kapal.